Karbi Anglong Autonomous Council pen Village Court ke pachun pon asonsi Village Council tame nang pachun pinangji pusi Karbi Ronga Sarame Chinthong Rotum pen chunungri Taralang solong beach du klamalong Karbi Talent Han pen singing competition ke bipon Japan audition ke pangcheng Karbi Anglong Ronga Sarame himpen Ronga Saratum seke kachipi Karbi Anglong live prime time beer talong peneli sami beauty bepi non beer tang ton pen arjuponi tha Chitini phai keparni Karbi Ronga Sar Chinthong Rotum pen mai pho hemalong pherangkia mai ni ponsi Karbi Anglong Autonomous Council pen Village Court ki pachun ponason thotsi Village Council tame nang pachun pivek nang ji pusi pherangkia mai pen chuning ripon Nijang Karbi Anglong Chinthong constituency long eloboya rongalong Karbi Rongasar amai Chinthong arotum pen pherangke amai kangipon pherangke amai long lam theke jaike Karbi Anglong Autonomous Council pen Village Court nangke pachun piason thotsi Village Councils dame nang pachun pipon nangji lapen jongsi nang pachun pipon pe pulotangte nilitum ke ongdung Rongasar aradatum chingrum pen akang toyang deng ansadame jesong ponang kokpo athe Karbi Anglong 6th Schedule Area along ke Panchayat Raj Aron nangki claim ke 6th Schedule Aron Karkanlo. Lasi lasona bang ke nilitung Kroy Thek Thela pen nilitung Kroy Krit Thipji pusi alang litum ningje pon. Asi Panchayat Tirat Aron Ateng amagani tum Chinthong hawarame pengke Kroy Dun Thek The pen Kroy Krit Thip lo pen jong thip kangyang lo nilitumin ke kenangi DDVC abangsi nilitum pa nang pivek ni pusi ninga chiti alang li sautura mang aprang alam chat ateng along rongasar nikana sek amai pelong alang li ke chak alam chak ateng chewar ve pinpan itu mana pichun pipon po pusi alang lepan suri akadom Nilitum ke VDC bangke nang ni TDVC bangsi nilitum ke nang vekji kali prote nilitum Central Committee atum pen nang ki japona teng pen nilitum armu chejeng mate ke khamkhe asai amu sitame claim pon nang kokpu pusi alang litum pen pherangkyang nu ningje pon jedon dun de la pen bangke jedon dun thek athe jedon dun thek athe bangke la hello je VDC puke la bangke muthe non ke damtang kachari bom aron lo muthe non bangke aprang ke isinat non bangke mane pe bini pape kampon de ti pujona lasi aja kong bangke nang ke do bom aja kong sonsi la ke dupur ase noni to bangke rong rup mane khabar hapat mane rong rup mekar be thur kache lang konai aja kong bangke TDVC hello la pena bangke la TDVC bang sini tu phang bangke nang pai implement pon vek nang po pusi council kachari abitun lapen tim Karbi Anglong lapen MP MLA teman ini tum chuningri ni tum mendai ke chuningri bang ason hello alang ni tum la VDC alar non ke claim pon mom mosti tin alang ni tum strok ho kep la ke putake dala la ke population made rat abang fu ka ong pen silang tum bonai made salam bon po nasi la so pu thak alar along ke TVDC bang si nili tum mangge akanangji pusi nili tum mangge jong bon lo lapen nili tum alam jong si patoy te dek pulodang te puthot nilitum akang tu yang dai akache song seda Central Committee jetu nang apen khat aron atan alam aski pa nilitum ta sedon munsi puthot kem nu nang ko po Ulukunchi ben himari rongphar Karbi Anglong live Karbi Film Society atum patirpi ponalong KCS atum cherabdun si ingdeng hini long beach du Karbi Talent Han singing competition audition ki pangcheng pon Lason si Karbi Anglong angkang rong rubalong kidu ove kimia tumta lun kiluna ning ke hang lapen ki thek share tumdo bonta misena hongjai ka ve lapen varsai ka via jok lun kilun ke thek lapen lun kiluna ning ke hang tumta thek nakason si manderlo lasi lahai lun kilun ke thek atuma phat isi misena hongjai ki thik pipen aning ke parung ponpen angsong angdengan ke pale du na phat Karbi Film Society tumpen kabor I ponalong Karbi jutang asong tum cherabdun si long beach du Karbi Talent Han singing competition ingdeng hinia phan
chiti ni phai keparni taralang so longmir jeng acha tailong audition pedo ponlo Karbi Telen Han lun gilun kecepati bangso di sonda gitu hawa di kuangkang bangso keceng ani pon le pasar na chohan ko se ingku ponong lo la sisi la bangso kecepati la bang kimipik isi asai lo atheke la bangso kecepati a platform hachatai pen lan so seli tum dak owegimi lun sepi kilun la sumangso tum la tum awar sai long pon po la pela tum kithek gitu kalau hidden tren pe cepat tuyoi aso kithek bang dak la so chatai long pen cepak lang dun long po la so cepak lang dun pen kang sai dun long si long leput an so se ang song arun mom po la si la so kithek atum ki un atum ke mohet jong pu kese mai phulo croissant orang li pachini pon orang li tum tai si octave singing competition pahalang sudo hada bangke direct mane yo wild card entry po chepati dun pin pen dun chok yo la bangso war sai tang dun pi pon lo la lo la si la bangso long bichi du la bangso telen han ha ke cheng hu da bangke concept bangke mo he tum aprang abari ma mai phu bila singing rong pirang li thaning lo servicing than lo je India danglong TV reality show la masuk paklang do so ka chapate long padun nang itum karbiang long ba karbieri so jang tum ta ki thek do puro te hadak ta ki dunawar sa pipo nang ko phansi la masuk pancheng pon pulo la audition chengche prang karbi lunkuru rangsina sarpo akumlina long ardo mardi ponsi hirjume cho hang padopon la penhalapu karbi film society a hin pen kaningje pon non la bangso karbi talent singing competition ke bi pon la ke non karbi youth festival indeng phokep ke chok pen ke pache ton dunsi bangso singing competition ke bi pon la pen prize mate nong ege pajir ponji la ke muneng karbi youth festival maya longsi pi pajir ponji pusi dilip be pen ningje pon dak India long balik pilthe dang long reality show labang so lun kilun ke cepati lahai penang ana sayang deng kideng pondu labang so long kengkam ka che jordun thegia phan mate karbia kheitum da kili dun thegia phan isi masap so awar sai thoponang pula so hut mathasi karbi film society atum ningkan suri hinira krenar kep aningkan long bichidu karbi telen han first vocal competition buitum bilo la penthu non uthot ako nilitum la non ningkan suri hinira inkoira pli la bangso karbi youth festival golden jubilee celebration a men pen la bangso ke pache thanga men pen pache ton dun si nilitum uthot ingdeng hini long bichidu karbi telen han non bang ta singing competition lo sita la bangke track pen news report karbi long live Chiti ni phai keparni inglong cherop community hall along karbi anglong rong asara me hin pen 6 schedule luaron arlo paragraph 3 and 4 ateng pen rong asara tum chari chalona puthak kache than kachi mum la pen sike kachi pi pedo Lason 6 schedule luaron paragraph 3 and 4 Assam Gazette ateng pen karbi customary law aputhak rong asara tum ame tha jakong kache harjak nangji la pen ki claim ke dam nangji aron aputhak chi than chi mum mate sike kachi pi ame pedolo Bangso me harsing rong hang kachari pon ame along alohi sar po man pen karbiang long autonomous council em surjo rong phar man peng alohi lunse timung abarim em karbiang long autonomous council singkro abarim kongchun bang karbi juta asong advocate rupon timung jiwan be lunse po long sing be tiripi kongchun bang dhan sing rong hang nijang ka raa mai phu dhon sing teron bidisar sar therong pi dun mai phu Joy Singh tiso basa piasong chari bang phiatu anparta pinangan arong asara tum chitong lunsi ingsam jin pen chithan chimu mate sike ka chipi pon ajai mek pichun pon asi non cheng pon lu pute non nikan keba philo pute anji tu rong ru barlo la bangso bisar kindar arong ya thirji asi non cheng pon lo posi la bangso ke cheng isi pon bom nang pang khun bom nang po isa movement ason lo la bangso dam bom nang po deng pon bom nang po ki kroi tum da kroi pamen nang gi kabisari tum da thexer pen bisar nang gi jo la bangso ram da thel tum kadoi taning chibi karang sot pusi le mata News report Karbiang Long Live Amar Jiwan adawai kinang ji atuma phan isi birta kemi bangso adawai non ke Karbiang Long pen West Karbiang Long along setami long pon ikji lapenan parta nanglina hok damde hem tot lun pen nangli hem an nangke pathon kok mate home delivery our size setami
do ikjin lasi humri ignon amar jivan Rani rong pipi kudak laharian apara kisu amar iya kong ave thang ave mala amar jivan dawai chulo amar iya kong dadulo ge ikrom da theulo duta tumi mu chalo men ke in lengpi so amar jibon adawa gitu penon asak udumile chia ko ke jungkreng king sudam kan ini asak udam onlo ron thom an lon non pen ka udam onlo na nên aku chu bom lo ren pip ana kan chu bom lo Klardak pen kachini jiapan troxy phaiwe hini trop pho phaiwe troxy nerke palong humri ignon Patumi chitini phai sir keparni karbianglong ahempi dipurong sopi jirsong along ingdeng in koira ner kepa phong all karbianglong karate du championship surihini ra in koira ke thoma baha aphan ke pathu kachepati mesen pen ke pachun pon Bangso karate kachipate karate karbianglong atum pen ki patir pi ponalong karbianglong sports association atum cherap dunsi karbianglong pen ki thurmi amu marmate a ove atum aphan karate ke pathu hin ansose angsong anathu kangthor pon thek bom jila pen banglong riason district level state level national level pen international level an kachipali dun thek ji aphan mangponsi bangso ke pathu kachipate bi ponlo Lapen labang so kachepate kibi ponalong ke hai tuma phan state level ang dengalong an kachepate duna phan warsai long ponpu bang so kachepate long kadu kave bang pharohini amu maratung chetong dun jasamet sub junior pen junior arta tuma phansi bang so kachepate bi ponlo Lapen ke hai tuma phan an non ke wang jiani state level along ke pathu kachepate dun long chia phan karbiang long pen ponpu Bangso kachepate aja megalong Guwahati pen observer jitenda satung chitongdun Bangso kachepate aja mek mesen pen ke pachun ponalong karbianglong karate amaipu karbianglong autonomous council em Richard Tokbi kongchun bang purna timong instructor Jacinta Hansepiatum pensi sayang deng claim pon pame pensi mesen pen kachepate aja mek pachun pon News report long sota hingti karbianglong live Karbianglong Sports Association atum chipatir pi ponsi hanjang langso Dengaon dongmoka lapen dipu long pliadim pathik ponsi kedam tang chitini phai hini arni pen all Karbianglong under 17 boys inter sub association football championship surhini ra inkora ke thoma pharman cheng ponsi pini hanjang langso ki pathua klamalong ki chengsi semi final pathu ponlo hanjang langso Sports Association mai phu Jivon Chandra pathak lapen chunbang Amit Puran terang Rajan Rongpi David Rong Hangatum Chedodun si Arni Kangsam por phai ke thoma por pen ke chengsi semi final ke pathu pon lake under 17 Langhin Sports Association lapen under 17 Paklong Klam Sports Association ang bongsi pathu pon lo Referee Modon Rongpi lineman Sankar Terang Bapuram Rongphar lapen Tahin Rongphar tum pensi Langchari pon lo Ki pathu ke cheng pen Langhin Sports Association atum masap ke thek chetan jo half time apor hunan ke Langhin SA2 lapen Paklong Klam SA1 an goal thapsi sang ponlo half time api Paklong Klam SA tumta goal si thap thusi apor ke chaw hunan ke nata goal hini ni pen draw that lo api tie breaker hut Langhin SA4 lapen Paklong Klam SA3 an si goal ke thap unchota jo Langhin SA tumsi final angdeng chipali dunlo Aduntu semi-final chitini phai Craziani hanjang langso pathu klamalong amerlo por phai ke thoma por pen ke pathu pon thuji lake hanjang langso Sports Association lapen Manja Sports Association atumang bongsi pathu pon thupo Bokajan penanan terang Karbianglong live Langte pini prime time birta ke lansi kangton poniglo